ไม่น่าทันครับ ก็ถึงแค่ไหนก็ทำข้อสอบแค่นั้นแล้วกันนะครับ Test 1 2 3 1 2 3มาแล้วหลายอย่างนะคือแล้วก็มีหลายความจำก็มีหรือว่าจะเป็นนำหรือว่าคือแล้วก็พอโทรก็คือเซนซิงการสัมผัสการรับเสียงการโหลดคือการได้ยินแล้วก็มีคอมเมนต์ชอบอันนี้คือส่วนเซเลบัมซึ่งไม่ฟังเสียงของเซเลบัมเซเลบัมคือมูฟเมนต์โคดิเนชั่นก็คือการเคลื่อนไหวตัวไม่แน่ใจว่าเคลื่อนไหวยังไงก่อนเฟเชียลมูฟเมนต์แล้วก็ทำงานในของก็คือเมลาโทนินมั้งทำให้เราแล้วก็อะไรวะเรียกว่าอะไรวะไบโอโลจิคอลคล็อกนี่ก็จริงหรอกหลักเกิดอะไรเป็นนาฬิกาชีวิตพูดเนาะของไดช่วยยังไม่ติดโอเค Good afternoon everyone welcome you to ว่าไงครับคุณจะนั่งข้างๆผมหรือว่าไงเอาเชิญครับได้โอเคOkay, welcome you to SCI33205 Stats of Physics forปณิธิแล้วก็กิจภูทิพย์ครับอยู่ไหนครับกิจภูทิพย์โอเคท่าลาครับโอเคคุณแบบสบายๆนะถอดเสื้อนั่งเรียนได้สบายนะครับกัทกรนะครับอยู่ไหนครับโอเคขอแค่ครูโรสอย่ามานะครูโรสมาแล้วเขาซีเรียสศิลวิทย์แล้วก็พระมิพลครับพิมพ์ศิลป์ครับก็มาแล้วนะเต็มภูมินะครับไม่ได้ทำกิจกรรมนะครับเวลาเป็นกน.ของสวนกุหลาบนี่เขาออกเกียรติบัตรให้ไหมหรือว่าตอนจบไปแล้วน่าจะมี
หรือว่าคุณไว้สำหรับเขียนทำพอร์ตโฟลิโอส่งมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคที่ทัชครับที่ทัชอ๋อพิชานันนะนั่งด้วยกันนะครับ แล้วก็ทัชภาคินครับเกิดอะไรขึ้นครับทัชภาคินอยู่ไหนเอ่ยโอเคศิลวิทย์นะครับศิลวิทย์ครับผมทีนะครับนั่งนี่นะครับจำได้ธนวิทย์ครับสดุดีนะครับก็รัตนะนะครับโอเคศิวกรนะครับแล้วก็ณัฐพลนะครับณัฐพลอยู่ไหนเอ่ยโอเคขอโทษถามได้นะเรียนไม่รู้เรื่องนะครับชยุทธพลครับโอเคครับทิทัศน์เนาะทิทัศน์มาแล้วครับโอเคครับโอเค number 9 and กรนะครับกรอยู่ไหนเอ่ยขอโทษครับมองไม่เห็นอยู่มุมเลยพี่โชตนะครับโอเคครับกลับมาแล้วใช่ป่ะจากแคมป์นะครับโอเคชานนท์ครับโอเคครับกมลสิทธิ์ครับกมลสิทธิ์โอเคครับสุภรัตน์ครับสุภรัตน์ฮะใช่เขาเขียนลายอยู่ยอดแก้วณัฐพลครับณัฐพลอัศวะเขาอยู่โอเคพามครับโอเคครับใส่หมวกด้วยแดดร้อนนะนัทธดลนะครับโอเคครับคุณเตรียมไว้สำหรับพรุ่งนี้เหรอหรือว่าไงหมวกพรุ่งนี้ไม่มีเหรอเอานี้ยังไม่มีช่วงเราดองแล้ววันพฤหัสคุณทำอะไรกันว่างฟรีนึกว่ามาเรียนคุยเป่าคุยกันไม่ต้องใช่ไหมอริยวุฒิครับอริยวุฒิภูริศักดิ์ครับแล้วก็วัฒนพัฒน์นะครับจำได้โอเค nothing special right วันนี้เรียนเรื่องอะไรครับ จะจบมอเตอร์แล้วก็ขึ้นพวกฮีทแก๊สครับที่ส่งในเลคเชอร์โน้ตใหม่ให้ครับจะขึ้นพวกฮีทนะครับซึ่งแถวอะไรthermal equilibrium ครับที่คุณจะหยุดจบแล้วก็สอบกลางภาคผมไม่รู้จะถึงหรือเปล่าถ้าถึงก็ดีครับ เมื่อกี้ผมลืมอะไรมาเดี๋ยวผมไม่ทำอะไรครับ เมื่อกี้ผมลืมทำอะไรมาได้ไม่ซีเรียส All right I think we will complete the first chapter by today okay we arrived at the last problem, right, of the first chapter. Actually, it's the second chapter. According to the previous curriculum. Okay. We have an AC generator and the desired maximum output in terms of EMF or voltage is 301 โอ้เฮ้ยคุณมันออกกล้องนะเนี่ยคุณวาดอะไรอ่ะตายแล้วมันออก YouTube อะไรอย่างงี้คุณทำได้ไงโอเคwe have decided epsilon max right as 301 volt and the area is
0.1 square meter. Okay, and the resistor. Okay, we have the whole coil like this. Okay, and the resistor are here. Okay, is 16 ohm. And the coil rotates in the magnetic field strength of 0.6 Tesla. And the frequency of the induced electric current is 40 hertz, right? We have F equal to 40. And the next one is that the axis of the rotation is perpendicular. Okay, let's say if we flip it like this all the time, right? This is the this is the axis of rotation, and let's assume that B is like this. So B and axis of rotation is 90 degrees like this. So we have phi as 90 degrees. Okay, and they want to know the number of turns. Okay, we should have in order to produce 301 volts. So we're going to use the basic formula, right? Which is epsilon t as bar omega and psi omega t, right? And the quantity in front of the sinusoidal function represents the maximum value or the amplitude of the induced voltage. So epsilon max can be written as the product of these four terms. Okay, B bar omega, right? And you know that omega is the product again, right? Omega can be written as 2 pi f, right? We're going to substitute this one into the epsilon max formula bar 2 pi f, right? And if you want to find คุณจะสอบกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปลบข้อมูลคุณเผื่อคุณจะสอบ ยังไงเดี๋ยวเข้าไปทดสอบ Okay, we want to find m, right? We would like to find n, the number of turns. So you move everything to the left hand side. Then you have n as epsilon max, right? By BA 2 pi BA, right? And F. Now it's time to substitute everything. You can see that n now will be epsilon max, which is 301, right? ข้อนี้ไปแล้วหรือยังใช่ป่ะทำไปแล้วหรือยังครับจะไปแล้วใช่ป่ะตายแล้วระบบมาสอนอีกทำไมเนี่ยลืมเลยเหมือนมันคุ้นๆนะแล้วก็มันคืออะไรของใครเอาเหรอแล้วคุณมาวางไว้ผมก็ไปนั่งครับที่มันเป็นสิวเหรอใช่โอเคก็ที่เป็นสิวโอเค2 pi again, right? And B 0.6 and A 0.1, right? And F, which is 40, and you get something very close, right? Which is 19 something, blah blah blah, right? And we cannot say it's 19. We should say it's approximately 20 turns, right? Yeah, like this. And the next one is the maximum current induced in the coil, right? So I max will be epsilon max
by R. Okay, you get 301 by 16, right? And it's approximately 18, or not approximately 125 ampere, right? The last quantity is the induced EMF as a function of time. The induced EMF, according to this formula, is bar omega sine omega, but we know that epsilon max is 301. So epsilon t will be 301 and psi 2 pi and f is 40, right? We're gonna get 301 and psi 80 pi, and you need to compute what is the approximate value of 80 pi in decimal number. After using the calculation, we get 351 251, right? 3. Okay, and the unit is in volt, right? And the unit here is ampere already. Okay, we complete all the contents in the first chapter. Now we will start the next chapter, right? Heat and gas. It's something about heat and gas. Okay, if you want to see the detail how all topics come, you can go to the to each section in the reference book. Okay, okay, we will talk about heat and later on temperature. We're gonna need to refresh ourselves. อย่างข้อเมื่อกี้อะครับที่มันต้องติดที่มันเป็นพายอยู่ในทรายอะครับผมปิดเป็นพายเลยได้ไหมครับเพราะว่ามันน่าจะง่ายกว่าเป็นเลขเดซิมอลเพราะว่าอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขแล้วโอเคไหมครับใครติดพายมาตัดคะแนนนะต้องกดเครื่องคิดเลขให้รวดเลยนะเพราะวิศวกรต้องออกมาเป็นเลขธรรมดาให้คนเข้าใจได้ครับโอเคไหมโอ้ผมลืมไปผมไม่ได้สอนวิศวะผมสอนม.ปลายเอามาเป็นเลขแล้วกันนะมีกดเครื่องคิดเลขได้นะครับคุณอยู่ที่ห้องสอบให้ใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะครับโอเคwe will refresh ourselves to convert the temperature. I think you have already the experience about converting the unit of temperatures from degrees of Celsius to Fahrenheit to other units, right? Then we will talk about heat capacity, which represents the temperature change with respect to the heat, okay, and latent heat, which is the heat that deal with the phase transition, right? Usually we know that there are at least 3 phases, solid, liquid, and gas, right? And something which has more energy like plasma state and so on, it's in the ion state, right? And but beyond that, we will not talk about that. And I think the last topic we need to finish before the midterm exam is heat transfer. You need to be able to calculate how the heat exchanges, right? And thermal equilibrium is the state that when you throw something hot into cooler liquid and what is going on. So you need to be able to know the process and how the
stop, will change their faces. Okay, and we stop. Okay, and that's the time for you to do the midterm exam. I'm not sure whether we can complete all these 4 topics or not, but after these 4 topics, we will go to the gas section, right? And the laws, basic laws, and we will talk about the relation between pressure to root mean square velocity of the gas molecules, and we will talk about the pressure that is related to average kinetic energy of the gas. Then we will talk about internal energy of the system, the first law in thermodynamics, which is quite important, and the gas work and the application of thermodynamics. Okay, let's start first. What is heat? Heat is the thermal energy. So you know that every substance has its own molecules or particles, right? Those particles can be electrons, ions, atoms, and even the bigger one, which is molecule. And heat is the vibration of those particles or aggregate, let's say. Electrons can have vibration, motion, and ion can have motion or vibration, and also atoms. And at a certain temperature, we would have such vibration, and it's going to be simply called thermal energy of the substance. Heat is the amount of energy that can be transferred or exchanged from the substances that have two different temperatures. Heat is the form of energy that is in transit. Okay, you can have kinetic energy, you can have potential energy. Potential energy is the energy that stay static. ตกใจหมดนึกว่าจะล่วงครับ Okay, and there will be heat transfer between two objects when their temperatures are not the same. When something is hotter than another stuff, we usually use our symbol Q to represent the heat. And of course, because heat is the kind of energy, the unit of heat will be the same as the energy, which is joule, right? Let's talk about more details in the unit. It's in SI we would say, especially here for us in physics, we will talk about the energy unit in joule, right? And if you can still remember the story in chemistry, sometimes they use the calorie, right, as the unit for the heat. That's more appropriate. And the relation between calorie and joule is around 4.2 or 4.186. And that's the amount of heat that we need to insert to the water of 1 gram from 14.5 to 15.5, only 1 degrees of Celsius. Well, this is the definition in the cold weather country, right? But ผมยังไม่ส่งให้คุณเหรอ ผมส่งไปทางไลน์แล้วนะ ผมไม่มีเน็ต คุณไม่มีเน็ตได้เอาใครไม่มีเน็ตใครจะให้ AirDrop ไปก็เชิญครับชื่อว่าอะไร KM iPad กูเองรัตนะ โจชัวมันมีชื่อในนี้ใครจะให้ผมมันเป็นรุ่นนี้อาจารย์ใครจะให้ AirDrop ไปไม่มีใครไม่มีไฟล์นี้เพราะผมโหตั้งชื่ออย่างนี้เลยนะ iPad คุณโอ้โหแล้วเพียบเลยเหรอใครอยู่เนี่ย x เท่ากับลบ b บวกลบสแควร์รูท b กำลัง2 4ac 2a นี่คือใครอะว่าคุณกินข้าวกับอะไรเนี่ย แล้วคุณเปิด iPad ตอนนั่งเข้าน้ำคุณเจอสูตรนี้นะโอ้ my god เดี๋ยวทำไมไม่มีหน้าเดียวหน้าเดียวอาจจะต้อง export เป็นพอวันนี้อันนี้ไม่มีหน้าเดียวฮะว่ะเพื่อนเขาทำครับผมไม่รู้ครับขอโทษทีวันพอดีกูสกิลชูได้หน่อยกูอ่านภาษาเยอรมันไม่ออก
มึงไม่ให้คนที่อ่านได้อ่านอะไรอย่างเช่น เอ้ยวันนี้ขอโทษทีกูกำลังฝึกอะไรกูฝึกเยอรมันอยู่ไอ้ มีแกมบลิงโหมด มีพูมีโจชัว โจเชียวบอก กูเองรัตนะ นาวโซเดียมไฮดรอกไซด์ iPad ก็มีน็อต iPhone อ่ะ อาจารย์เขาโยงหรือว่าสอบไม่ต้องสอบ ส่งไปหมดเลยตายแล้ว ผมนึกว่าอยู่ห้องเรา เขากำลังสอบอยู่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าบอกข้อสอบ อาจารย์นี่อูเบอร์นี่แบบอูเบอร์เป็นไง เป็นไงครับ อูเบอร์นี่คือที่ อือเบอร์แปลว่า over อือแหวนอือแหวนหรือว่า about ก็ได้ เพราะภาษาเยอรมันเป็นภาษาที่แบบเวลาคนพูดแล้วมันเหมือนโกรธอยู่ตลอดเวลา โอ้ยเขาพูดหวานน่ารัก จริง ในมุมมองของคนที่พูดภาษาเยอรมันไม่เป็น ภาษาที่ดูเหมือนโกรธตลอดเวลากูว่ารัสเซียมากกว่า เนาะซับซ้อนกว่าด้วย อันนั้นมี 12 cases แต่ภาษาเยอรมันผมว่าแบบมัน หวาน คำบางคำที่มันดูสั้นๆเยอรมันยาวยาวมากเลย ๆนะ ใช่ใช่ แบบออกเสียงโคตรยาก อ่า มึงไม่ต้องแบบขาดตลอดเวลาเลย เอาตัว L อยู่ข้างใน ฝรั่งเศสเหรอ ฝรั่งเศสจะยากกว่า โคตรโคตร เอาพูดเรื่องภาษาแล้วก็ออกนอกเรื่องนิดนึง มุง อ่ะ คืออะไรนะภาษาเยอรมันเลยเอา คุณนี่ เลเวลเยอรมันก็เชี่ย เนี่ย ชอบแบบไหน อันนี้เป็นตัวอย่างประโยค อันนี้เป็นฝรั่งเศส อันนี้เป็นเยอรมันมีด้วยเหรออ่ะ โอ้my god ขอร้อง ผมเอาแล้วคุณจะทำไปเพื่ออะไร Meine Freundin hat sich für das Architekturstudium entschieden. Ja. Dann sie haben schon als Kind gern gebaut, wie sie bei der Arbeit kreativ sein können. Weil wenn sie Geld verdienen können, dass sie My friend lang has something does architecture architect. My friend has for architecture Has something for architecture structure from. How to say fuck you It's Trident ไม่รู้ โอ้ ถูกด้วย อ๋อดูเฉลย โอ้ นะโอ้ยคุณเรียนมาใช่ป่ะเนี่ย เอาแล้วทำไมคุณติ๊กถูกได้ด้วย สุดยอด เขาชอบเจอมันครับ จริงปะเขาห้ามนะ ตอนผมไปเบอร์ลินแล้ว ห้ามพูดเรื่องนี้มันทำให้คนเยอรมันช้ำใจนะครับ เขาห้ามพูด คนไทยสนุกสนานคุณไม่รู้เรื่องหรอกเขาเจ็บปวดในชีวิตในสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของประเทศเขานะเพื่อน โอเค ก็ประมาณนี้นะ ถ้าอยากรู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ครับอาจารย์เล่นมีดีมาก ฮะ อาจารย์เล่นมีดีมาก มันคือเกมเหรอ เก็บปลูกผักเลย โอ้เล่นไม่เป็นเหรอแล้วเขียนอะไรเนี่ย อยากได้ไข่ไก่อะไรก็อีก อะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวต่อของเรานะ Bro no what the hell คุณเขียนอะไรแก๊สแชมเบอร์ เอาเส้นดูจุดเป็น ไม่เป็นไรช่างมันเถอะไปแวร์เฟนเอาไหมต่อของ ชอ เรา บไม่ชอบเชมเบอร์ที่มีแก๊สหรือวะออกซิเจนนะออกซิเจนเชมเบอร์ เอาคนไหนคุณถือ iPad มาจะให้ผมไอ้ดอกให้ใช่ไหมหรือว่าไงเลือก อา เพิ่ จาม รย์บทนี้กับบทที่เราที่เรา การบ้านใช่ไหมครับ ต้องไปท produces อังกฤษ ำอาจารย์ นะ บทนี้กับบทที่แล้วอันไหนยากกว่าน้ำยากกว่าเพราะอันนี้มันใส่ความเข้าใจมากกว่าไอ้ความร้อน บทไอไฟฟ้าแมกเนตมันยากตรงชิดหมุนชิดด้วยนะ ไอ้หมุนมือนะ ส่วนไอพวกแก๊สมันจะยุ่งแค่ตรงนับเฟสอ่ะก็คือคุณต้องดูตารางให้เป็นว่า อันนี้เป็นค่า latent heat ของการเปลี่ยนเฟสหรือว่ามันเป็นการเพิ่มอุณหภูมิดูตารางให้เป็นนอกนั้นก็คูณเลขธรรมดาแล้วใส่ตุ้มใส่เครื่องคิดเลขเราไม่ต้อง
เคครับของเขา produces current of 100 ampere maximum on the circuit with total resistance 12 ohm. The loop wire of the generator is looped 20 times. So the number of loops, right, 20, has total area 5,000. So you need to multiply by 10 to negative 4, right? So it's 0.5 or something like that, right? ใช่ปะ 0.5. If the magnet has the magnetic flux 10 Tesla, find the angular speed of the generator. So bar omega, right? Bar omega. Yeah, VIR, right? I times R, where is R? 12 and 1200, 1000, and BAN. Okay, not frequency, right? Angular speed, omega. B10, A 0.5. Number, you move everything, right? To it's 10, 112 radian per second. Oh, very good. Okay, let's continue our story. The smaller unit that you may consider in other applications, like in nutrition or food science or something like that, they often use calorie, right? 1 calorie is around 4.2 joule, right? And yeah, especially in Thailand, if you wanna purchase the air conditioner, right? The one important indicator of an air conditioner is BTU, right? Which is the volume or the capacity of the cooling ability that an air conditioner can perform, right? And that's in BTU, British Thermal Unit, right? The BTU is the unit, of course, as the name suggested. It's in the UK, right? British Thermal Unit, and it's around 778 foot-pound. In the metric system like us, we have 252 calorie or 1055 joule, and defined as the quantity you raise the temperature of the water by 1 pound, okay, from 64 degrees Fahrenheit to 33 to 64 degrees Fahrenheit. Well, I am not familiar with the Fahrenheit system, even I have lived only 1 year, one and more than 1 year in London. But sometimes my colleagues often also say something in metric system. Yeah, you can see that the calorie is the unit that is defined for the water from 14.5 to 15.5. Because this is the standard made in the cold weather country. If it's originated from Thailand, the water may not be at 40.5 degrees, right? We would have the water around 27, 29, 30 degrees of Celsius, right? But it was defined in I don't know, in Europe or some European countries or something like that. And the same for BTU, the British Thermal Unit. They would define this quantity of heat according to their temperature, usual temperature. What is the unit of temperature in degrees of Celsius? 64, 63. ต้องจำสูตรเข้าไปไหมจ๊ะ 64 จำต้องจำนะ ที่ส่วนห้า คุณจำได้ไหมตอนม.ต้นคุณสอบเข้าสวนกุหลาบคุณก็ต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ผมจำได้อยู่แล้วแค่ผมถามว่าต้องใช้ใช่ไหม 17 degrees of Celsius อะไรคือแกรนอะ
กราดเซลเซียสเป็นภาษาเยอรมันเขาเรียกว่ากราดก็คือดีกรีกราดก็คือดีกรีนั่นแหละดีกรีสับเซลเซียสโอเคไหม17.2ประมาณนั้น มันไม่ใช่คอมมาวะ เขาใช้คอมมาแทนคำจุด เยอรมันเหรอ ใช่ แล้วเราจะดิฟเฟอร์ได้ไงวะเนี่ยคอมมา เขาไม่มีคอมมาสำหรับขั้นเลข3อันเอามันไม่ขึ้นให้คุณใช่ป่ะขอโทษครับขอโทษคุณอยากเห็นใช่ไหมคือขอโทษมันไม่ออกครับ ใช่เขาอย่างเช่นเงิน 1,000 อย่างเงี้ยเงิน 1,000 อย่างเงี้ยเขาก็เขียนเป็นงี้แต่ว่า 1,000.54 เงี้ยเขาก็เขียนเป็นงี้โอเคไหมสลับกันผมไปที่แรกก็งงประเทศนี้กับใจเขาเหมือนกันเกือบให้เงินกันผิดแล้วเพราะว่าจุดของเราคือเลขทศนิยมใช่ไหมคอมมาคือเลข3หน่วยใช่ป่ะแล้วคอมแต่เยอรมันเป็นแบบเนี้ยจุดกับคอมมาสลับหน้าที่กันประมาณนั้นครับแล้วก็เมืองไทยบอกวันที่เป็นไงเมืองไทยคุณบอกวันนี้เป็นที่อะไร28 66 right but in Germany they're gonna say 28.06.23วันนี้ผมก็เลยติดพวกเนี้ยมาทุกวันเนี้ยที่คุณเห็นใน Google Classroom อ่ะก็คือผมติดของเยอรมันมาอันนี้ยังโอเคแล้วครับดีกว่าปีเดือนวันอเมริกา ผมว่ามันเป็นระบบที่ค่อนข้างชัดเจนนะเวลาเขาเขียนอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่กันแล้วแต่คนแล้วกันนะแต่ผมถนัดอย่างเงี้ยผมอยู่ที่นู่นแล้วมันชัดดีโอเค alright โอเค 16 degrees of Fahrenheit is around 17.2 degrees of Celsius. That's the definition made in the cold weather countries, right? But if this standard is made in Thailand, we would have the ability to raise the water from around 26 or 27 to 32 or something like that, right? นะมันก็ขึ้นอยู่กับประเทศนะที่เขานิยามนะเราไปไงไปขัดขืนเขาได้ไหมไม่ได้บอกขอแคลอรี่วัดแบบไทยอย่างนี้ได้ไหมมันก็ไม่ได้นะเพราะมันยอมรับมาหมดโลกนี้แล้วเนาะก็ว่าตามกันไปเอาเป็นว่าเราสร้างมาตรฐานอะไรได้บ้างข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิอย่างนี้แล้วกันนะอาจจะเป็นสแตนดาร์ดประเทศไทยแล้วโอเคไหมหรือรุ่นคุณอาจจะเป็นสแตนดาร์ดทางวิศวกรรมแล้วก็ได้นะควรจะนำเมืองไทยไม่แน่นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยยังท็อปเกือบ14ของโลกแล้วอ่ะไม่แน่เราก็จะเป็นผู้นำโลกก็ได้นะไม่ได้ว่าเราไม่เก่งนะครับเจ and the detailed study of the relationship between heat and work leads to the first law of thermodynamics. Okay, this is very important. Well, during my age, when I was like 12 years old or 15 years old, thermodynamics would be the subject that's quite popular because everyone want to work with the combustion engine, want to know something about the car, right? But nowadays the world has changes, okay? Because we move from internal combustion engine to the electrical vehicle, right? So it's no longer popular, okay? But you have to learn it because it's chosen as one in the curriculum for you in the high school. Okay, internal energy refers to the total energy, the energy that covers everything in that system. Okay, that represents the energy that is caused by the molecule vibration in that object. Okay, temperature is related to kinetic energy, of course. If you don't believe this, you just boil your water, okay, and then you touch that water. You will
automatically understand this because your finger will absorb the heat from the hot water ครับเชิญครับว่าครับ ไม่มีครับผมแค่สงสัยอาจารย์มันพูดอะไร โอเค บอลโล่บอยผมก็ อ๋อ ก็บอกว่าให้คุณต้มน้ำแล้วกัน ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าประโยคนี้หมายความว่าไง ให้คุณต้มน้ำแล้วคุณเอามือไปจับน้ำแล้วคุณก็จะเข้าใจเลยว่า มันคือพลังงานจนที่โมเลกุลของสับสารนั้นก็คือน้ำที่เราต้มอ่ะ มันถ่ายทอดพลังงานมาที่มือคุณก็มือคุณก็ร้อนแต่อย่าเอาแบบเดือดแล้วจุ่มลงไปนะ เดี๋ยวคุณไม่มีนิ้วไว้เขียนปากกานะครับเห็นไหมโอเคล้อเล่นนะโอเคไหมครับthe average kinetic is the amount of temperature that you can feel the heat. Temperature is commonly associated with how hot or cold an object feels when we touch it. And the object feel hot usually has higher temperature than it feels cold. The device that is used to measure the temperature is, for example, figure 1 and figure 2, right? So this is called thermometer, right? I believe that in your generation you don't have such type of thermometer anymore. Do you still have that when you go to the hospital? I have it at home. Huh? I have one at home. You still have one at home? You hang it on the wall to see the temperature for each day, right? Oh, very cool. I think this can be reflected from the period of coronavirus COVID-19 because usually we use the digital thermometer, right, to short on our head and so on. I don't know, I didn't go quite often to the hospital, but during my childhood, the nurse just take it into this part. I have one like that except it's digital. Really? You Yeah. still use it? It's like it's digital but it works the same way. In the same, okay. It's use the increased volume of the liquid, right? The mercury and so on. Yeah, it's in the ancient time during my childhood when I got sick of fever. My mother took me to the hospital. I need to take this one into this part of the body or even sometimes under the tongue, okay, inside the mouth. But I think in your time you don't have such type of temperature. How do you? Mostly digital now. Yeah, but you place in the same way under the tongue like me. Maybe a year. Yeah. Also, yeah. Okay, but the outcome appears in the digital way, right? Not in the analog way like this. Yeah. Okay, great. Yeah. Basically, it's the measure by using the increased volume of liquid, and this liquid is made of ethanol or mercury. Okay. Mercury is very dangerous to human body, but assume that this is not broken. This glass is not broken. It's we don't have the leak of the liquid. The mercury doesn't get leaked out of this glass wall. Okay. Yeah. Once you can see that this part is very thin, so that the heat can be transferred from your body to the big part of the liquid. Once the liquid absorbs the heat from our body or from the surrounding, it get expanded. Okay, get expansion, and it's gonna increase the area. This tone should be very, very small. Okay, so that we can see the effect of the increasing volume of this liquid easily. Okay. It works similar to sausage. Yeah, sausage. Right. Sausage, yeah. Yeah, it's gonna get expanded in vertical way. Okay.
once we throw or leave the thermometer in the water with the ice, let's say it's around 0 degrees Celsius. Okay, the liquid gets shrinked and it's not expanded. And once we heat this water by using a candle or any kind of heat source, we will get the expansion of this liquid, and that liquid will reach this scale, and we target. We leave the number 100, so it's going to be called 100 degrees of Celsius. Okay, that's the basic idea. I don't know, maybe in the future they could invent a new way to measure the temperature. Some of the physical properties that is used to make the temperature measurable that we can use, we can apply to measure the temperature. Volume of the liquid, like we have seen, like what we have seen in the thermometer from the liquid, right? Mercury or ethanol. And the length of the solid, I don't know, it can be measured easily or not, but one thing that you can notice is that, have you ever go to the train station? Yeah? You know that railway is made of metal, right? Iron, let's say. But two pieces of the railway, they don't touch them together closely, right? They have to leave some small space like this. What is the reason behind it? When it heats up and expands, Yeah. it doesn't break. Yeah. Yeah, it doesn't break. It doesn't get bent and so on, right? So once the railway absorb the heat from the sunlight, they will get expansion and they will reach each other. Okay. Not only the metal in the railway, also the concrete road. Did you notice that? Okay, the concrete of the road will be cut somehow so that we have some space between them. Because the road, usually we don't have the roof for the road, but the road will absorb the heat from the sun immediately, so they can also get the expansion, okay, so that they can expand and the road or the railway doesn't get broken. Okay, they use this kind of length of the solid. Another way is that, I don't know the word in English, but the guy that form up the shape of the knife, he heat the iron and he used the hammersmith or something. Huh? Blacksmith, yeah, blacksmith. Hammersmith is the guitarist of metal rock band or something. Sorry for that. Okay, yeah. Once they heat the rod of the metal rod get expansion also. The length of that rod is expanded. Okay, yeah, you can observe the temperature also like that. Another way is the pressure of the gas held in a constant volume. Okay, let's say if you have a fixed container that has the volume that stays constant, when you heat the gas up, right, you will get more pressure, high pressure in that container. You can use some indicator to measure the temperature. Another way is that if you have their container that is flexible, okay, but this container will always keep the pressure at the same value all the time. Okay, when you put the heat to the gas, okay, it's gonna get expansion, right? Is there any example for that? Any of you who can imagine or think of the example about this condition? The gas has get expansion in terms of volume. Syringe? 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 How is that? Okay, can you write it?
Oh, maybe like half like this and then okay, make this subject like a seminar. I'm not the guy who knows everything in the world. Okay, I'm not from Faculty of Science. อันนี้ Okay, ใส่ลิงก์อะครับที่ okay. แล้วก็คือสมมติมันมีทีแรกมีแก๊ส You have gas inside. ประมาณนี้แล้วก็คือเราก็ฮีทใส่ลิงก์ Okay. You put the light close by, right? You leave the light close by, แล้ว and ก็ then it's gonna get expansion, right? Yeah, yeah. Also possible. Yeah, I can realize that. Okay, the volume increases. Okay, after you put the heat nearby, the flame nearby, right? Yeah. Thank you very much. ใครคิดได้บ้างว่ามีเหตุการณ์ไหนที่เราได้ปริมาตรสูงขึ้น เมื่อเราเอาความร้อนไปใส่มัน ล้อรถยนต์ ล้อรถยนต์มันเป็นไง มันจะบวมขึ้นใช่ไหม บวมขึ้น อ๋อ ปริมาตรใหญ่ขึ้น ปริมาตรก็ต้องสูงขึ้นหรือไม่ก็ลูกโป่งสมมติเอาไปแบบอุณหภูมิถ้า ก็คือ ฮีทเพิ่ม ความดันคงที่แต่ว่าปริมาตรมันเพิ่มขึ้น มีวัสดุอะไรที่มันสามารถขยายตัวได้ง่ายๆ ที่มันเกิดขึ้นในสิ่งรอบตัวเราบ้าง บอลลูนแล้ว บอลลูน บอลลูนเหรอ เราเผาบอลลูนใช่ป่ะ ไม่จำเป็นต้องเผาก็ได้ครับแบบเอาไปแช่น้ำเย็นนะครับ อ๋อ โอ้ได้บอล ใช่ ลูนแช่น้ำเย็นก็ ครับผมนึกได้แล้วล่าสุดเลยใกล้ตัวกันซัมมารีนalso ซัมมารีนเพิ่งเกิดที่เรือดำน้ำโดนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร catastrophic implosion โอ้เรียนภาษาอังกฤษด้วยนะ catastrophic implosion ผมเกิดมาก็เพิ่งเคยได้เห็นว่า ผมก็ต้องไปเปิดดิ่งนะ ผมได้ยินแต่ว่าคำ explosion ใช่ป่ะระเบิดออก x แปลว่าเอาออกใช่ป่ะ im แปลว่า in นะในใช่ป่ะเฮ้ยมีด้วยเหรอต้องไปเปิดดิ่งอ๋อมันคือการระเบิดแบบยุบหดตัวเข้าไป implosion Usually we have explosion, right? Like you have lithium-ion battery. You have lithium-ion battery, like your mobile phone or something like that. And you open the gas flame, right? You turn on, switch on the gas flame. สมมติคุณเปิดเตาแก๊สแล้วคุณเอาโทรศัพท์ไปวางบนเตาแก๊สแล้วเป็นไง มันก็เป็นไงบึ้มเขาเรียกว่า explosion ใช่ไหมมันระเบิดออกใช่ไหมผมเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินว่ามันมีคำว่า implosion ด้วยสถานการณ์นี่แหละ พูดถึงเรื่องเมื่อกี้ไปข้อนี้ต่อเลยได้นะ ข้อนี้ต่อได้เลยครับก็ it's electric resistance of a conductor well is there any instance relating to that มีไหมที่แบบว่าเราเผาของบางอย่างแล้วมาเปลี่ยนค่าความต้านทานมีไหมยิ่งเหล็กปกติมันอุณหภูมิสูงขึ้นresistance ยิ่งสูงครับyeah is there any example about that electric wire around there electric wire just that on the street yeah okay I don't know maybe the motor will consume more electricity when it's hot okay because the electron flows more difficultly than in the normal temperature okay and we spend more energy to that right color of a very hot object is that reasonable in real life have you ever noticed that มีไหมที่แบบว่าสีเปลี่ยนเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนมีไหมห้ามบอกว่ากิ้งก่านะอะไรครับ sorry what is that ก็เอาแบบเหล็กไปรถไฟก็แบบ yeah
the color of the metal, once you put it into the furnace or something like that, it's gonna have different colors also possible. Okay, yeah, there are many ways, but thermometer just use the first way, that is simpler, right? Okay, temperature is a measure of hotness or coldness, but what scale? Okay, you know that everything in the world has something to do with politics, right? With benefit from each other. Otherwise, we will speak the same language. We will have only a single country in the world, right? But in fact, in reality, no. Okay, even the standard of the quantities in physics. Okay, our world can be divided into 2 or 3 groups, right? The first one is Celsius with centigrade. Have you ever heard the word centigrade? คุณเคยใช้ไหมอุณหภูมิเซนติเกรดเคยได้ยินไหมเคยใช่ป่ะโอ้แสดงว่าโรงเรียนนี่ก็น่าจะเก่าโบราณหรือเปล่าเพราะว่าเซนติเกรดจำได้ว่าผมถูกคัดเลือกให้ไปสอบแข่งอะไรวิทยาศาสตร์เขาให้ใช้คำว่าเซนติเกรดแต่สมัยใหม่มันเป็นเซลเซียสหมดแล้วนะก็เปลี่ยนก็คืออันเดียวกันนะบางคนผมถามรุ่นพี่คุณอ่ะไม่เคยได้ยินคำว่าเซนติเกรดก็มีเพราะว่าเขาเลิกใช้ไปแล้วแต่สมัยผมสอบแข่งวิทยาศาสตร์เขาให้จำอยู่คำว่าเซนติเกรดมันก็คือเซลเซียสนี่แหละนะบางครั้งก็ใช้คำว่าเซนติเกรดบางครั้งก็เรียกว่าเซลเซียสนะครับโอเค it's invented by under Celsius okay in European pronunciation we're gonna call Celsius okay Celsius but in English we're gonna say Celsius okay Celsius is the system that is measured or standardized, okay, or made up according to the realistic nature of water. Okay, when the water gets frozen at 0 degrees Celsius and the water get vaporized at the temperature of 100 degrees Celsius, and they just use that basic thing of the real life from water. Okay. ก็ถ้าคุณอยากตั้งหน่วยอุณหภูมิให้เขาเรียกชื่อตามนามสกุลคุณนามสกุลอะไรบ้างคุณอยากได้คุณก็ไปเลือกเอาลิควิดอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำนะโอเคไหมแล้วเขาก็จะเรียกตามชื่อนามสกุลคุณเช่นเอาอะไรเอทานอลเนี้ยเอทานอลกลายเป็นของแข็งที่ตอนไหนกับกลายเป็นไอที่ตอนไหนคุณก็ยึดอุณหภูมิแล้วคุณก็ใช้ให้ที่บ้านคุณเรียกแต่อุณหภูมินี้เมื่อคุณเสียชีวิตไปเขาก็จะเอานามสกุลคุณเป็นหน่วยของอันนั้นโอเคไหมแต่ว่ามันจะมีคนยอมรับแค่หลายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับโอเคไหมแต่ถ้าคุณอยากมีชื่อเป็นนามสกุลนะครับคุณก็ใช้วิธีนี้นะครับโอเคไหมyeah it's quite widely accepted in the world and the temperature that's below the point of freezing water is the negative value for the temperature in Celsius. เชิญครับ Celsius is used in mainly in everyday life, in science, in industry, especially if you work as an engineer in the factory. They're gonna use the temperature in Celsius. Even once I was in UK, okay, some of my friends, some of my colleagues also use the temperature in Celsius. Okay, but in the English-speaking countries like the US and so on, they would often use the Fahrenheit, right? And what is the height of the basketball player? What is the common unit that they say in basketball player? Yeah, that's the typical height of the athletics. But unit of the height. Yeah, feet, right? They are not like us in Thailand, right? We often say something in centimeter or meter, right? But the basketball player in NBA league is called in feet, right? Yeah, it's
confused to us in Thailand, but it's quite normal for them, right, in the US. Yeah. Also, the temperature. This guy, Daniel Fahrenheit, he is from, if I can remember properly, from Poland. Okay, from Poland. He invented his own temperature unit according to the vaporizing point of the water and the freezing point of the water, and that's 32 Fahrenheit and 212 Fahrenheit. Okay, and you know that if you see the news or watch the news from the US, from the United States of America, nowadays the people in America suffer from rising temperature, right? The hot weather right now. And for them, they say the temperature is around 108 Fahrenheit. If you look at the NBC News or the television channel in the United States, what is the temperature of 108 degrees of Fahrenheit in for us in Thailand? What is that at around? 35 Celsius. Is that alright? Is that correct? นะผมก็ไม่คุ้นเคยนะแต่ผมดูข่าวมาวันนี้108ฟาเรนไฮต์อย่างเงี้ยที่โดนไฟป่าจากแคนาดามันเท่าไหร่108ฟาเรนไฮต์108แล้วเขาบอกว่าร้อนแล้วโอเคไหมคนอเมริกันอยู่ไม่ไหวแล้วคนอเมริกา degree Fahrenheit is around 42 my god ร้อนไหมร้อนนะ very hot นะคนอเมริกันลงข่าวกันนะครับผมขับรถมาแล้วผมก็ดูข่าวโอ้เขาเจอพวกไฟป่าแคนาดาจัดการเข้าไปนะโอเค alright ขอโทษนะครับนี่นะให้ดูนะ42 degrees of Celsius and if you look at the thermometer that has both degrees of Celsius and degrees of Fahrenheit, you we can see the pitch or the resolution of the scale in degrees of Fahrenheit is finer. Okay, we have more bars in the Fahrenheit side. Okay, and why? Once we buy this kind of thermometer and they provide both scales on the thermometer ทำไมต้องใส่สองหน่วยในเทอร์โมมิเตอร์ด้วย What is the reason behind that? Some of your roommates might be American and some of your roommates might be British. If you produce a product, okay, you create a product. The purpose of you, the CEO or the owner of the company, is that you want to sell your product everywhere, right? You need to sell it as much as possible, right? So to satisfy this purpose of criteria, you just simply take the scale for both units, and then you can send it to the UK, United States, to Australia, any English-speaking country, so that you can very easily sell your product, right? And that's the reason they just leave both temperature units in a single thermometer. Okay. Now let's move to the third unit. Okay, this guy. His name is not Kelvin. His name is actually William Thomson. But I don't know. I'm not a friend of. I'm not expert in the UK. Baron Kelvin is like a title. Okay, เหมือนกับตำแหน่งอะไรดี Baron title เหมือนกับเจ้าพญากรมอะไรสักอย่างเหมือนของไทยสมัยก่อนนะมั้งแล้วด้วยความที่มันชื่อโบราณนะก็เลยถูกเรียกมาโอเค His title name Baron Kelvin is often heard and many people use that. Okay, so we would use his surname as the unit of this temperature. He invented this temperature unit that's quite scientific. Okay, it's not used
in the daily life โอเคคุณไปหาพยาบาลวัดไข้แล้วคุณบอกหน่วยเป็นเคลวินพยาบาลว่าไงโรงพยาบาลไม่รักษาให้คุณโอเคไหมเพราะว่ามันใช้ในพวกที่เป็นทรายอ่ะจ๋าๆเลยอ่ะก็คือพวกอะไรอ่ะนั่นแหละที่พวกแก๊สรออะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม He just observed that in the laboratory the gas molecule stop moving at a certain value of the temperature. So at the point when the atom or the particle doesn't move anymore, they're gonna say that's 0 degree in his own style of temperature unit. And once he dies, he passes away, we're gonna dedicate this temperature unit to his name, okay, Kelvin. It's called Kelvin scale. And the fact is that the atom doesn't move and has no motion at, I think, negative 273.15 degrees of Celsius, and that's called 0 degree Kelvin. Okay, that's 0 Kelvin. Okay, the Kelvin scale is absolute scale. Okay, there is no temperatures less than that, and absolute 0 means the temperature that has air freezes solely. Okay. 0 Kelvin is the temperature that can be lowest as possible. Okay, as lowest as possible of anything. Okay, you have like the container that contains the water, and you have the gas inside this shape. So, and you connect the end of this pipe to another pipe, and here is still the water, and you leave liquid, which is mercury. Okay, and the temperature you measure here, okay, the heat will be absorbed by the gas molecules, and after that they have kinetic energy, they can vibrate, and they transfer the energy to this mercury liquid, right? The mercury can get expansion, and you can see the height difference from this one, and then you can calculate somehow the relation between the volume of the gas and the temperature here. Okay, and that's another type. Okay, that's another type of thermometer. เชิญครับ constant volume gas thermometer. So if you leave it into the ice, you can also measure. Okay, the situation for Kelvin or William Thomson to discover this effect is the following. Okay, he just measured the pressure of anything of the gas. Okay, and of course, once the temperature increases, we get more pressure in the gas, right? And for any kind of gas, okay, everything will reach will touch the x-axis, and that value on the x-axis, on the temperature axis, that will correspond to the point when to the scenario, to the case when the molecules of the air or the gas doesn't move anymore. Okay, for any kind of gas, like you make the experiment, first experiment with the gas number 1, gas number 2, number 3. Everything will reach the same point, and this value is around minus 233.15 degrees of Celsius. And he's going to call this is the 0 scale in his own style, which is 0 Kelvin. Okay. ก็คงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ละเพราะว่า
เคลวินเอาไปกินแล้วนะไอเดียเนี้ยเขาค้นพบแล้วเราคงทำอะไรที่มันอุณหภูมิมันแตกต่างกว่านี้คงไม่น่าได้หรอกหรืออาจจะได้ก็ไม่รู้นะครับโอเคไหมในรุ่นคุณอาจจะผลิตหน่วยของอุณหภูมิได้ใหม่ก็ได้นะที่เกิดเอฟเฟกต์อย่างอื่นนะครับอันนี้เขาเอาไปแล้วนะครับเขาเจอแล้วบนโลกนี้โอเค and the number that will appear or these three lines will touch each other is at negative 233.15. In your homework, you can simply use the minus 273 okay, without 15. But I prefer the more accurate one okay, with 0.15. Okay, yeah, that's calibrated as the 0 degrees in terms of Kelvin. Okay, and at the 100 degrees frozen, vaporizing point for the water, it will be 373.15 degrees of Celsius. Okay, let's talk about the temperature in the universe. What is the temperature for a human body in the typical? เท่าไหร่ 25 26 36 okay and yeah, the lowest temperature is 0 degrees of Kelvin 0 Kelvin, right, or approximately 10 to negative 10 Kelvin. And if we increase more, we get the liquid point for helium. Okay, below this you get helium in solid state, solid phase. Right. If you arrive at 10 Kelvin, you get liquid hydrogen. You get liquid nitrogen and allow 100, right? 273.5. You get water in liquid form, okay, water freezes. And if you go to 1000 Kelvin, you get the melting point for copper. Copper will be in liquid form, but human body cannot sustain that temperature, 1000 degrees of Fahrenheit. It's approximately 700 degrees of Celsius. Is there anybody who can live in the 700 blah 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 degrees of Celsius? มีใครอาศัยอยู่ได้ไหม700 องศาคุณอยู่ได้เหรองั้นเดี๋ยวส่งยานอวกาศคุณไปอยู่อะไรนะดาวอะไรที่มันอยู่ชิดๆดวงอาทิตย์อะดาวพุธใช่ป่ะคุณไปอยู่ก่อนนะโอเคไหมปลูกต้นไม้รอเพื่อนไว้เลยนะจะได้มีออกซิเจนให้เพื่อนอยู่ด้วยนะครับโอเคไหมไปอยู่ก่อนเลยนะครับประมาณ700อยู่ได้แสดงว่าโลมหลอมเหล็กนี่คุณก็เดินเข้าไปในเตาหลอมเหล็กเขาได้นะครับถ้าคุณทน700ได้เยี่ยมมากโอเค surface on the sun is around 5-6-7,000 ทนได้ไหมผิวของดวงอาทิตย์ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 3-4 พันองศา6-7 พันองศาทนได้ไหมครับไม่ได้เผาไหม้กระจุยกระจายหมดครับเข้าไหมไม่เหลือซากแล้วนะครับเข้าไหมเราเข้าไปก็ไม่ต้องชาปนกิจศพแล้วครับจบเลยครับเข้าไหมเข้าไปที่ 3,000-4,000 ที่ผิวดวงอาทิตย์นะถ้าใครไปเที่ยวนะหรือว่าไปเที่ยวทะเลเดินห้างเบื่อแล้วไปเที่ยวผิวดวงอาทิตย์ก็ได้นะครับเข้าไหมsolar corona is around million degrees of Kelvin or the temperature in Kelvin and Celsius has no impact anymore, okay, on the scale of million. And inside the sun is around 10 million degree of Kelvin. มันไม่ต้องล้านอ่ะมันแค่ 1,000 นี่มนุษย์มันก็ตายแล้วนะครับเห็นไหมมันไม่ต้องล้านหรอกไม่ต้องขยับไปหมื่นไปแสนไปล้านพันเดียวนี่มนุษย์ก็ไม่เหลือแล้วนะครับเห็นไหมแต่ว่าhow does the physicist observe the temperature เขารู้ได้ไงเขาเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปหย่อนอยู่ในดวงอาทิตย์เหรอถึงรู้ได้ว่าเป็นล้าน
อะดู radiation แล้วเขาทำไง วัดพลังงานหรืออะไรนักฟิสิกส์เขาต้องท่องเที่ยวไปนอกโลกหรือเปล่าถึงจะไปวัดอุณหภูมิพวกนี้ได้เขาก็นั่งอยู่บนพื้นโลกเหมือนเรานะ ใช้แบ็คบอดี้เรดิเอชั่น ใช่ครับ ประมาณดูสีเอา คือมันให้สีขาวมาใช่ปะแต่ในสีขาวมันจะมีบางช่วงที่มันสูงกว่าอีกช่วงหนึ่งมันก็ใช้สีตรงนั้นแต่ว่ามันไม่เจอเท่าไหร่ เขาใช้การคำนวณเอาด้วยการมองจากแสงที่อยู่เขานั่งอยู่บนพื้นโลกเหมือนเราเนี่ยครับ คือที่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ที่ตรงนี้มา สเปกตรัมของแสงใช่ไหม อันนี้คือ ก็ด้วยแต่มันจะมีเรื่องบทหนึ่งอ่ะที่เรียกว่า black box อ่ะแล้วมันจะมีสูตรคำนวณอย่างเงี้ยเวฟเลนอย่างเงี้ยความหนาแน่นของแถบแสงอ่ะที่มาจากดาวดวงต่างๆ คือมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยคือแสงสีขาวแม่งคือทุกอย่างรวมกันใช่ปะอันนี้ก็รวมกันเว้ยแต่ว่าสมมติตรงนี้เขียว ไม่มีเขียวหรอกเอาน้ำเงินแล้วกันแม่งก็นี่มันจะแน่นไม่เท่ากันครับ มันก็จะ แต่ มี ละดวง อย่างไอ้นี่เป็นแดง ก็คือมีแดงน้อยหน่อยแล้วน้ำเงินเยอะหน่อยอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็ใช้ไอ้นี่ไปหาว่าแม่งนูนเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับนักฟิสิกส์ใช้การสังเกตแถบแสงที่ได้รับอยู่บนโลกนี่แหละมาทำนายอุณหภูมิต่างๆนะครับเขาคงไม่เก่งกว่าคนธรรมดาที่แบบว่านั่งเครื่องบินไปหรือว่านั่งยานอวกาศไปเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปจิ้มอยู่ตรงดวงอาทิตย์ทำไม่ได้นะครับโอเคhydrogen bomb that's the effect in in some solar star right it's 100 million degree of Kelvin โอเคอันนี้เรื่องอุณหภูมินะยังมีเรื่องความหนาแน่นนี่นะมีที่แบบนอกโลกไปนะครับโอเคlet's talk about the comparison of these three temperature scale. Okay, of course we have 0 degree, that's the melting point for the water, and in Fahrenheit we say 32 and 273.15. Okay, and the boiling point of the water, of course 100 degrees of Celsius, 212, 333.15 in Kelvin. Okay, and in when we compare it in the horizontal way, we have the 0 that 0 Kelvin when the molecule of any gas doesn't move or stop moving, and in Fahrenheit we have negative 459.67. Yeah, and freezing point of water is 32 or 0 in degrees of Celsius and 233.15. Normal temperature is normal human body temperature is 37. So it's around 301.15. Okay, you can go to the hospital or the medical room and you say your body temperature is 301.15 Kelvin to the nurse or to the doctor. Okay, then let me know what is the effect from those doctors or from the nurses. คุณไปโรงพยาบาลแล้วคุณก็บอกอุณหภูมิคุณอะ 310.15 เคลวินนะโอเคไหมผมอินในวิชาฟิสิกส์ครับติดใจในคุณครูอาจารย์ผู้สอนวิชาฟิสิกส์แล้วคุณก็ไปวัดอุณหภูมิคุณแล้วก็บอกหมอบอกว่าคุณอุณหภูมิ 310.15 เคลวินโอเคไหมแล้วหมอก็จะไล่คุณกลับไม่รักษาให้คุณแล้วมาแบบกวนนะครับโอเคโดยทั่วไปเขาใช้อะไรกันใช้เซลเซียสใช่ป่ะเป็น 37 นะครับโอเคไหม สเกลฟาเรนไฮต์เข้ามาจากไหนครับ ฮะ สเกลของฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์มาจากไหนใช่ไหมผมเคยอ่านอยู่เหมือนกันแต่ว่าลืมไปแล้วว่าคุณอยากรู้ history ใช่ไหมคุณเซิร์ชดูก็ได้
ผมเคยอ่านอยู่ดานิเอลฟาเรนไฮต์อยู่ในโปแลนด์เขาคิด มันจะมีสตอรี่เรื่องราวของเขาอยู่อะว่าเขาทำไมถึงคิดสร้างหน่วยนี้ขึ้นมา ลองเซิร์ชดูก็ได้นะเอาคำ degree of Fahrenheit นะคุณก็ส่วนใหญ่เขาเทียบกับน้ำนะมันโอ้เฮาโคนเฉยเลยพิมพ์ผิดอะไรแอมโมเนียคลอไรด์เขาสังเกตจากอันนั้นนะเขายึดแอมโมเนียคลอไรด์มั้งแล้วบอกว่ามันแข็งปุ๊บเราก็เรียกว่าศูนย์หน่วยอุณหภูมิของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ศูนย์แบบน้ำนะแล้วศูนย์น้ำเป็นน้ำแข็งมัน0 องศาเซลเซียสใช่ป่ะเขาเล่นที่แอมโมเนียคลอไรด์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพราะใช้แอมโมเนียแต่ว่าเนี่ยอ่านดูนี่ก็ได้มาได้ไงนะเป็นคำถามที่ดีเนาะเผื่อคุณจะได้ไปเอาน้ำผสมกับไอ้ตัวแอลลูมิเนียมคลอไรด์แล้วก็ mixture of water ice ammonium chloride อะไร ผสมกันทั้งหมดแล้วก็ โอ้แล้วจะไปรู้ได้ไงว่าใส่อันไหนมากน้อยเท่าไหร่ส่วนผสมอ่ะ เขาน่าจะชั่งมาก่อน เหรอก็แปลกดีเนาะเดี๋ยวแอมโมเนียมคลอไรด์นี่มันคือสารใช้ทำอะไรครับ เขาบอกเป็นเกลือ เป็นเกลือชนิดหนึ่งเหรอ ก็ NH4Cl ครับ เดี๋ยวผมเช็ค ผมรู้แต่แอมโมเนียที่มันใช้ดมตอนจะเป็นลมอ่ะ มันมาจากตัวนั้นนะครับ อ๋อเหรอมันเป็นที่มาอย่างนี้นะครับอ๋อนี่ไงเขาบอกว่ามัน The other limit estimate was his base estimate of the average human body temperature นะครับก็ประมาณนั้นใช้สามอันนี้ผสมกันเนาะ Pyrotechnic in 18th century เหมือนกับเขาเคยใช้เผาอ่ะ นี่ไง history นี่ไง mixture of ice water salis ammoniaci น่าจะเป็นภาษาละตินนะจริงๆด้วยแปลก็คือ ammonium chloride เราeven sea salt แล้วทำไมต้องผสม3อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะ stabilize automatic เดี๋ยวค่อยกลับมาหาก็ได้แล้วกันครับกลับไป ประมาณนั้นนะไปที่ของเราเนี่ยอยู่เมืองนี้เลยกระดังเนี่ยที่ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยไปแข่งที่โปแลนด์นะครับเมืองกระดังโอเค let's get back to our นะใครสนใจไปหาอ่านมาได้ครับไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่คุณหูอะไรเนี่ยเขาหมายถึงว่าฟาเรนไฮต์มันมาได้ยังไงเขาอยู่ดีอารมณ์ไหนในดาเนียลฟาเรนไฮต์ไปคิดอุณหภูมิหน่วยนี้กินองุ่นเปรี้ยวหรือเปล่าเลยอารมณ์แบบไปตั้งหน่วยอุณหภูมินี้ขึ้นมาโอเคof course we have three more important points like the case the temperature that CO2 carbon dioxide get frozen right become solid right
at negative 78. Okay, and oxygen becomes liquid at this point, negative 183.ใครอยากได้ออกซิเจนไว้หายใจแล้วจะเก็บเป็นน้ำนะครับ คุณต้องสร้างบ้านให้มีอุณหภูมิลบ183ลบ183มนุษย์ก็อยู่ไม่ได้แล้วหนาวเกินครับ Absolute zero is the temperature of the gas that has no movement. Okay. The range of the water boiling point and water freezing point is 100 in both scale Kelvin and Celsius, but 180 in Fahrenheit. And the formula to convert this is important page. Okay. ตรงนี้เป็นหน้าสำคัญนะคุณต้องจำสูตรเอาเองนะ if you อะไรนะครับ จำไม่ได้เลยไม่ง่ายกว่ายุ่งยากมากเลย ดูทุกอย่างนะ จะดีสุดได้แต่ก็จะทำคู่ นั้นแบบมอต้นง่ายกว่านะ I'm not sure whether in your generation you need to deal with the degree of Roman or not. Have you ever heard about that? ไอ้R04เหรอ Roman ฮะ R04 ใช่C by 5 R by 4 and so on right ทำไมรุ่นพี่คุณผมถาม2รุ่นที่แล้วคุณไม่รู้จักโรเมอร์แต่รุ่นคุณรู้จักแสดงว่าโรงเรียนกลับไปโบราณอีกแล้วเหรออ๋อรู้จักอาจารย์นัทธริกาพ่อกับผมก็เรียนนะครับเหมือนตอนเด็กๆผมเรียนนะโรเมอร์หรือว่าเดี๋ยวนี้หลักสูตรแบบยกเลิกแล้วไม่เรียนมาตั้งประถมแล้วเนาะแต่โรเมอร์ผมไม่รู้ไปใช้ตอนไหนอ่ะในม.ปลายเขาไม่กล่าวไว้เลยผมก็ว่าไปตามนี้นะครับโอเค Another missing unit is Roman but มันก็ใช้ในสถานการณ์ไหนอ่ะวัดอะไรอ่ะผมก็งงเหมือนกันครับใช้ครับใช้วัดอุณหภูมิกาแฟอย่างนี้เหรอเถอะ4 โมงงงเลยนะแค่ 2-3 หน่วยเมืองไทยก็ใช้แค่เซลเซียสอย่างเดียวนะแทบจะไม่มีไฟเรนไฮต์นะยกเว้นคุณไปเรียนที่อเมริกานะผมอยู่เขาอยากแตกต่างมันงงอะดิมันงงครับเดี๋ยวคนไหนไปอเมริกานะไปเยอะจะถามว่าเขาพูดกันเรื่องไฟเรนไฮต์ไหมเนาะเราเห็นในข่าวของพวก CNBC อย่างเงี้ยใช้หน่วยฟาเรนไฮต์กันโอเค please don't worry about this table just get back to the basic formula C by 5 F minus 39 by 8 and so on right 32 by 8 right by 9 F minus 32 by 9 okay that's more practical but if you are faced with certain problem from a certain unit to another unit just simply use this formula okay the temperature change will be the ratio between 9 by 5 temperature change in degrees of Celsius now let's consider the first example about temperature unit conversion room temperature okay let's say in the theory in the book say the room temperature is at 25 but it's not valid in Thailand I don't know is there anyone who can measure the temperature right now in our room is that the same value as our textbook 25 but the room temperature here is what they have in the European countries or in the United States of America but for us in Thailand we would not have easily 25 degrees as the room temperature it's too cold right too low for us นะมีไหมมีใคร
เทอร์โมมิเตอร์ไหมตอนนี้อุณหภูมิประเทศไทยเท่าไหร่ตอนนี้อุณหภูมิห้องเราเท่าไหร่มีไหมหรือว่าเปิดแอปแล้วก็วัดที่สวนกุหลาบไหมไม่เหมือนกันนะไม่ได้อะรูมเทมเพอเรเจอร์25นะแต่ว่าเราก็เรียนไปแล้วกันของเรา if you want to convert the temperature from Celsius to Fahrenheit use the 9.5 temperature of degree of Celsius and plus 32 okay right and you would get something greater than 25 okay ถ้าแปลงออกมาแล้วฟาเรนไฮต์เราต่ำกว่าเซลเซียสแสดงว่าเราแปลงผิดนะครับโอเคไหมfinally you get 77 Fahrenheit okay so the people in the US say their weather is hot right now it's in around 108 so it's very hot right much greater than ฮะ ฟาเรนไฮต์มันสามารถต่ำกว่าเซลเซียสก็ได้ yeah because their range is quite a lot so they have more variation than degrees of Celsius มันต้องมีอยู่แล้ว and if you want to find this temperature in Kelvin you just add it by 233 right add 25 and 273 right 298.15 okay Kelvin and a temperature gradient between the skin and the air is regulated by cutaneous blood flow are you familiar with this word cutaneous blood flow is biological term right no นะเรียนชีวะเจอไหมคำนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครจะเป็นคุณหมอคำนี้เจอไหมครับ skin ผิวหนังชั้นนอกครับโอ้คนนี้นักวิทยาศาสตร์จริงรู้หลายอย่างเนาะประมาณนั้นนะผิวหนังชั้นนอกครับมันมีชั้นนอกชั้นในอะไรด้วยใช่ไหมผมไม่รู้เรื่องครับผมเรียนวิศวะมาตั้งแต่ม.ปลายครับไม่ได้เรียนชีวะเลยไม่รู้เรื่องครับคุณถามผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่ได้เรียนม.ปลายนะครับแต่ว่าสมัยนั้นผมเรียนฟิสิกส์เลขอะไรเหมือนกับม.ปลายแล้วเพียงแต่ว่าเราเตรียมวิศวะเราจะไม่มีเรียนวิชาไบโอเลยโอเค The cutaneous blood vessels are constrict okay so the temperature can be controlled by this process when the blood is more transferred more moved okay has moved more we will have a higher temperature and this controlling system is controlled by the human body okay convert the temperature in Celsius and find the difference they say 72 to 84 right we need to convert it to degrees of Celsius by using 5 by 9 okay 5 by 9 you substitute 32 and 84 into this expression okay 72 at this position and 84 you get 22 point blah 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 and 28 point blah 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 okay and the difference is that you have to subtract this quantity by this number right 28 and 22 will be somehow 6 point blah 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 6 points or in another way we just okay in Kelvin we could convert 22 blah blah and 28 and something to Kelvin by adding 233 to that quantity okay and we get 295 and 302 in Kelvin okay and temperature change will be the same right because the pitch or the resolution of the Kelvin and the Celsius remain the same so temperature change in Kelvin will be also 6.6 and normal internal body for us is 98
Fahrenheit. Find this the temperature in Celsius and Kelvin, and that's the first scenario. Okay, in order to find the temperature in Celsius, we need to use 5 by 9. Then you substitute 98.6, the input temperature, to this formula. You get, of course, is 37 degrees of Celsius. And when we, as soon as we are human and we just sit down on the couch in order to relax ourselves, right? The skin temperature will be lower than the internal temperature. Okay. During this mode, right? During this action, there will be no blood movement because we want to be relaxed, right? And เดี๋ยวตอนคุณนั่งอยู่นิ่งๆกับตอนคุณไปวิ่งเตะฟุตบอลออกกำลังกายหนักๆตัวคุณอุ่นขึ้นหรือว่าเย็นขึ้นน่าจะอุ่นขึ้นฮะนั่งอยู่นิ่งๆเลยเย็นกว่าฮะเคยสังเกตเพื่อนว่าจับตัวเองมันไม่รู้เรื่องนะมันต้องจับเพื่อน2สถานะเอานั่งอยู่นี่ก่อนจับตัวเขาไว้แล้วดูว่าร้อนหรือเย็นแล้วก็ปล่อยจับเพื่อนไปวิ่งตากแดดปุ๊บไม่วิ่งตากแดดก็ได้วิ่งบนตึกยาวนี่ก็ได้สัก2 รอบกลับเข้ามาจับตัวเพื่อนจะตัวเป็นไงน่าจะอุ่นขึ้นเพราะอะไรครับเมตาบอลิซึมเพราะอะไรก็เซลล์มันต้องทำงานเยอะขึ้นนะมันก็เลยเซลล์ทำงานเยอะขึ้นใช้พลังงานเนี่ยน่าจะร้อนขึ้นใช่ป่ะก็ถูกนะแต่ว่าตามข้อที่ก่อนหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์ปรับอุณหภูมิโดยการอะไรให้เลือดวิ่งในตัวเองใช่ป่ะพยายามคูตัวเองลงต่อยกันต้องร้อนกว่าก็ระหว่างที่วิ่งหัวใจสูบฉีดเลือดเป็นไงมากใช่ป่ะเลือดมันไปมาตามตัวเรามากใช่ป่ะด้วยความที่เลือดมันพาอุณหภูมิไปด้วยใช่ป่ะตัวเราก็จะเป็นไงร้อนขึ้นชัวร์ใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเพื่อนวิ่งไปเตะบอลตากแดดอาจารย์กลับมามันก็เลยร้อนไม่ใช่นะเป็นเพราะเลือดเรามันหลั่งไหลไปในตัวเราเยอะมากหัวใจปั๊มแรงนะจริงหรือเปล่าก็ลองเพื่อนดูก็ได้ครับโอเคไหมลองให้จับเอาเพื่อนเป็นตัวทดลองให้เราก่อนให้จับตอนนี้แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนไปวิ่งครับโอเคไหมกลับมาดูว่าตัวเขาร้อนหรือเปล่าครับโอเคthe body temperature can be found in Celsius like 37 and if you want to convert it to Kelvin just add it to 273 you get 310.15 and temperature change will be 9 by 5 right if you relax on the couch temperature decreases by 2 9 by 5 by 2 right okay just leave it you get the temperature change in Kelvin oh sorry in นี่ผิดนี่นะนี่ผิดอันนี้ผิดตายแล้วผิดตรงนี้นะครับเป็นอะไรเป็นไฟล์ท้ายนะพิมพ์ผิดตั้งแต่ปีที่แล้วผมไม่ได้แก้เดี๋ยวแก้ให้นะครับเดี๋ยวส่งให้คืนนี้เดี๋ยวคุณจำสิ่งที่ผิดไปไหมเอา and the temperature change in Kelvin will be also the same right will be also 2 Kelvin เดี๋ยวแก้ให้นะครับเป็น F นะเดี๋ยวคุณก็จะจำผิดโอเค let's move to capacity and latent heat ผมไม่ได้ปล่อยให้คุณออกมาทำหน้าห้องเลยอธิบายไปหมดเลยโอเค specific heat capacity is sometimes known as specific heat simply without capacity the property of substance okay the meaning of this term is the property of substance in a different material okay it is usually denoted by C okay the variable C okay forget about the speed of the light C as 3 times 10 to 8 meter per second C in this chapter is หมดเวลาแล้วขอโทษครับตายแล้วผมก็พูดไปเรื่อยๆมันสอบด้วยผมไม่ได้ยินเสียงออดเลยคุณได้ยินนะขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
เชิญครับ เชิญครับ อาจารย์ท่านถัดไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นักเรียนเคารพ ขอบคุณครับผมต้องเซ็นให้คุณหรือเปล่าเลยทำไมมันไม่ดังออดเอิดอะไรเลย ย้ายไปเลยครับ ย้ายไปได้เลยครับ ขอรบกวนถอดอันนั้นให้หน่อยนะครับ ครับthis one right temperature โอเคครับ ขอบคุณมากครับ